ano, take ako ng selfie. Kasama naman ako. Ayan po. Salamat po. Thank you po. God bless po. Thank you. Kala ko doon mismo eh. Ma'am, ito yung drinks. Ito po yung food, ma'am. Salamat po. Thank you, ma'am. Sige, ma'am. Ito na po yung food. Ay, Tayin ko na lang po yung payment. sige, thank you po. Okay po. Apo, 597 po, sir. Ito po, patong ko na lang, sir. Okay na po, yes. Ay, sir, salamat po. Thank you po. God bless po. Ito po, ma'am. Thank you po. Iluwak, ma'am. Ito po. Thank you po. Thank you, ma'am. Good evening po. Yes po. Ma'am, pauna na lang ito, ma'am. May pizza po kasi doon, tsaka isa pa. Sa tingin ko naman, ma'am. Medyo marami lang, ma'am. Patong mo na lang pwede ko. Yes, ma'am. Pag-ingatan mo, ma'am. Baka tumaog. Ha? Baka tumaog. Thank you very much. Okay, ma'am. Thank you po. Apa, ma'am. Thank you po.